e nou ti koumans enn ti bout lor inverse functions. Nou fer enn ti recap vit vit ki ete sa enn one-one function. Kouma zot rapel, enn one-one function, se enn function kot every element in the domain maps onto a unique element into the codomain. Donk, kouma nou ti gete, pou gete si enn function li one-one, nou servi the horizontal line test. Ok? Inverse function, nou ti koumanse avek so notation osi, savedir, kouma zot kone dan ti klas nou ti fer, f inverse se notation ki nou servi pou denot li, e inverse function, li, li pran bann eleman dan codomain, li avoy li dan domain. Ok? Mintnan, de trwa steps pou rod the inverse function. Savedir, kouma nou kapav rod sa expression inverse function la? Premie, nou dir let the function ki an term de x be y. E nou fer x vinn subject of formula, kouma zot aprann. Parey. Nou ranplas, kan nou fini fer x vinn subject of formula, nou ranplas tou bann y, nou ranplas li par x. Ok? E ena bann sitiasion, kouma bann quadratic functions, kot zot ena pou justify, parski dan bann quadratic, kan zot fer under square root, pou ena bann plas kot ena plis ou mwins, e zot bizin swazir ki nou pou pran. Eski nou pou pran li pozitif ou eski nou pran li negatif? Donk, pou nou swazir ant sa de la, tou depann lor sa domain of fx. Ok? Donk, mo pran kelke exanp, zot pou trouve ladan. Li pa difisil, bien fasil. Bon, premie exanp ki mo pran, se linear functions. Ok? Parey, zot kapav check li bien. Si zame zot pa konpran zafer, zot demann mwa. Linear function, li fasil, li bien fasil kouma avan. E dan sa kestion la, mo demann zot, state the domain and range of the inverse function. Dernie fwa, nou ti fer sa formil la, domain of f inverse is equivalent to the range of f. Ok? Donk, si nou konn range of f, li fasil pou nou state the domain, e pa oubliye domain, se lor x axis, e nou bann repons, li bizin an term de x. Ok? Range of f inverse, li ekivalan avek domain of f. Donk, si nou konn domain of f, savedir nou kapav fasilman state the range. E range, li an term de y. Sa de premie exanp la, li similer, se zis ki mo sanz, mo pran de diferan domain, x an element of R, x is greater than 2. Exanp 1 mem, parti C e parti D, zot pou trouve mo pran bann linear mem, me kot ena bann fraksion, ok, zot gete, li fasil. Exanp 2, mo pran reciprocal function. Reciprocal function, sa ki zot pou bizin kone, se kouma fer subject of formula. Donk, rapel, si zot pe gagn problem, kouma fer x subject of formula. Donk, pou nou fer x vinn subject of formula, nou bizin expand, simplify, group e factorize. Ok, zot pa rapel, zot fer mwa kone. Donk, parti A, B, C e D, li mem zafer. Ok? Exanp 3. La, nou ena quadratic. Vwala, lor la ki mo ti anvi vinn inpe plis an detay. Quadratic, kouma zot kone, pou nou resi find so inverse function, li bizin enn one-one function. E gras avek sa bann domain la ki nou pou kone si enn inverse function, si enn one-one ouswa non. Ok? Mem zafer isi, pou nou rod the inverse function, nou bizin fer expression la is equal to y, nou make x subject of formula, kouma li ete, e zot remarke la, taler la mo ti mansione, mo ena x est égal à moins 2, plus ou moins. Ant sa de la, ki mo pou swazir? Kouma mo kone ki pou swazir? Mo pou swazir, ofet, tou depann de sa domain la. Since x is greater than minus 2, akoz li greater isi, nou pran li so pozitif. Donk, nou f inverse of x, li pou vinn minus 2 plus square root x plus 3. Ok? Parti B isi, mem zafer, zot fer li, zot pou trouve ena plus ou moins, e isi, akoz li less or equal to, nou pran li minus. Ok? E domain of f inverse, range, li mem explikasion ki lao. Exanp 4, se bann exponential function. Nou deza fini fer exponential function. Donk, mem zafer, zot fer x vinn subject of formula, zot rod zot domain, zot rod zot range. Ok? Exanp 5, logarithmic function. Donk, logarithmic function, sa osi nou fer. Ladan, parey, zot fer x vinn subject of formula, zot gagn zot inverse function in terms of an exponential. Ok, domain of f inverse. Donk, si zame zot pe gagn problem pou domain of f inverse avek range of f inverse, desinn graf de f, ok, graf de f, state so range, state so domain, parey kouma nou ti aprann, lerla apartir de la, zot kapav ekrir domain avek range. Ok, donk parti A e parti B, li mem zafer. Donk, sa parti la termine avek inverse function. Ok, prosin parti se graph of inverse function.